Aujourd'hui il fait pas très beau, bon voilà, il y a des nuages, il pleut, mais l'endroit est super, vraiment ça vaut le coup d'essayer un petit truc et voilà, on va bien se marrer. Voilà, le tarp est monté, bon, 5 minutes, c'est rapide, voilà, c'est top, on va pouvoir commencer, petit feu, le temps vraiment à la pluie aujourd'hui, c'est pas grave, on continue.